Pak, balik video sebelah sini. Boleh? Boleh, boleh. Oke. Terima kasih. Thank Thank you.